Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu, para pencinta Al-Quran dan Sunnah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi ini 3 hari bulan 3 45 bersamaan dengan 19/9/23. Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah, surah yang kedua dari juzuk yang pertama. Ayat yang kita akan bincangkan pada kali ini ayat 28 dan 29. Ayat 28 dengan 29 di bawah tajuk Mazahiru qudratillahi bi khalqil insan. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jalla menciptakan manusia dan mematikannya, hidup balik lepas pada itu, kemudian tak akan mati lagi. Dan Allah Ta'ala menciptakan langit dan bumi. Ayat ini sekaligus menjadi bantahan terhadap puak-puak kafir yang menolak kebenaran. Orang kafir dia tahu apa yang dibawa oleh Nabi SAW itu benar, tetapi tetaplah kerah kepala dia orang ni, mau lawan juga, tak mau dengar kata juga, nak orang panggil tak mau terima, semata-mata kerana apa? Kerana nak berlawan dengan Allah dan lawan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Ta'ala sebut tentang kejadian manusia. Tak usah duk kerah kepala, tak usah tunjuk gedebek. Dulu tak ada pun, sekarang sudah ada. Lepas pada ni kamu tak akan ada pula. Atas dunia ni kamu akan hilang daripada radar dunia ini, masuk dalam tanah. Nanti entah bila berlakunya kiamat, Allah Ta'ala akan keluarkan balik kamu dari perut bumi dan bertemu dengan Allah untuk menerima balasan al-jaza dan hisab yang akan dipertanggungjawabkan dengan semua perkara yang kita buat di atas dunia ini. Allahumma sabbitna alal haqqi wa alal iman. Ya Allah, sabatkan kami di atas iman, di atas menegakkan kebenaran. Sebab manusia ni dia suka, kalau dia sesat, dia suka nak menyesatkan orang lain. Bila dia salah, dia suka cari geng-geng. Sebab apa? Sebab dia tak mau sunyi. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, dalam surah An-Nisa ayat 89, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Mereka nak benar kalau kamu kafir sekali dengan dia, jadi kamu sama dengan dia. Kata orang kafir, orang sesat duk cari kawan-kawan supaya mereka tidak wahsyah, tidak kesunyian, tidak keseorangan bila dicampak dalam kubur nanti, dicampak dalam neraka nanti, wal'iyazbillah. Itu dia panggil puak kafir. Maka Allah Ta'ala gunakan hujah, gunakan nikmat supaya mereka berfikir, supaya mereka insaf, supaya mereka sedar bahawa apa yang mereka lakukan itu salah. Sebab kamu telah lawan Allah, kamu lawan Rasul dengan bukti-bukti yang jelas nyata depan kamu, tapi tetaplah kamu kerah kepala, tak mau buka telinga, tak mau celak mata. Kita mengatakan inilah kerugian yang amat besar dan amat merugikan mereka di akhirat nanti. Baiklah para pelajar,
yang ada tafsir pimpinan, buka muka surah 12, kita baca ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. Dua ayat je kita ambil untuk memantapkan akidah, menguatkan keimanan dan membantah puak-puak kafir yang tak mau beriman. Huwallazi kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Bagaimana kamu tergamak kufur, mengingkari Allah padahal kamu dulunya mati, yakni belum lahir. Fa ahyakum, kemudian Allah menghidupkan kamu. Bila mati kita pergi hidup balik. Summa yumitukum, setelah itu Allah mematikan kamu semula. Summa yuhyikum, kemudian ia menghidupkan kamu pula pada hari akhirat kelak. Summa ilaihi turja'un, akhirnya kamu dikembalikan kepada Allah untuk diberi balasan bagi segala yang kamu kerjakan. Jadi ayat ini para jemaah sekalian mengajar kepada kita beberapa perkara. Yang di antaranya perkaranya yang kita kena bagi keinsafan, kesedaran kepada Allah, kepada manusia. Dia panggil munasabah, munasabatul ayah lima qablaha. Ba'da an zakarallahu sifat al-fasiqin. Dalam ayat yang lepas Allah Ta'ala sebut kepada kita sifat-sifat orang yang jahat, fasik. Wa mauqif, dan sikap pendirian puak kafir terhadap Quran. Tetaplah mereka mengatakan Quran ni ciptaan Nabi, mari daripada kalam manusia. Yang penting dia tak percaya kepada Allah Azza wa Jalla. Maka Allah Ta'ala tujukan dua ayat ini kepada puak kafir. Fokus kepada geng kafir tulen. Ala tariqil inkari wat ta'ajjubi wat tawbih. Dengan cara mengingkari sikap mereka dan ta'ajjub, rasa pelik dengan pendirian mereka dan mencela perbuatan mereka. Maka ini ayat ini tujuannya itu. Dengan apa? Bizikril barahin. Allah Ta'ala sebut dalil-dalil yang mengajak mereka supaya beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Apa dia dalil? Iaitulah nikmat Allah Ta'ala. Dulu kamu tak ada, sekarang kamu ada. Dan kamu ingat, wujudnya kamu atas dunia akan berakhir. Kita mengatakan perjalanan akhir di dunia, mati. Bukanlah makna mati itu akhir perjalanan seorang manusia. No. Mati itu akhir perjalanan hidup seorang manusia di dunia. Kena betul dia punya channel. Setengah orang ni dia kira mati itu berakhirlah segala-galanya. La. Mati bukan berakhir segala-galanya. Mati berpindah daripada alam dunia ke alam barzakh, ke alam pemisah. Alam transit kalau kita panggil. Bahasa sekarang ni panggil alam transit. Transit bukan dunia, bukan akhirat. Nama dia alam kubur. Jadi semua ada. Allah Ta'ala tunjuk, kemudian Allah Ta'ala ungkit lagi. Dia ciptakan kepada kita bumi ini, diciptakan kepada kita bumi sebagai hamparan, disediakan bagi kita makanan dan segala kemudahan. Tiba-tiba kamu masih lagi tak dengar kata, masih lagi mau lawan juga,
masih lagi Allahu Akbar. Kita kata betapa ruginya manusia. Ini dia panggil munasabatul ayah lima qablaha. Munasabah ayat kita ni dengan ayat yang sebelumnya. Baik para pelajar sekalian, kita pergi kepada tafsirul ayat. Kaifa takfurun? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwat? Allah SWT mengingkari sikap puak-puak kafir yang kufur mereka itu terhadap Allah Azza wa Jalla, muta'ajiban min kufrihim. Allah Ta'ala tunjuk pada kita peliknya mereka ini, mereka tetap kafir ma'awuduhil adillati ala wujudihi subhanah, sedangkan dalil-dalil adanya Allah, adanya pencipta, kuasa Allah Ta'ala itu sangat jelas pada mata mereka. Dan kuasa Allah Ta'ala yang maha agung jelas. Kerana itu Allah Ta'ala sebut dia penghidup, dia mati manusia ni 2 kali, dan dia penghidup 2 kali. Mana mati yang pertama? Awal kita ni pernah mati ke pernah hidup? Pernah mati. Bila? Sebelum kuat dulu matilah kita dalam perut mak. Mana sebelum ada ni kita kira dianggap mati, min idadil mauta, sebab tak ada. Dia kira mati. Kemudian Allah Ta'ala ciptakan kita, bertemunya 2 air mani sperma dipanggil mak dengan ayah, maka terkandunglah kawak dalam perut ibu, dalam rahimah selama 9 bulan atau lebih. Kemudian ditiupnya roh, kemudian keluar dia ke alam dunia ini, ngongek sana ngongek sini berjalan, tapi tak mau mencari Allah, tak mau kenal Tuhan. Kita kata inilah manusia yang rugi. Itu Allah Ta'ala kata wa kuntum amwata fa ahyakum. Allah hidup balik. Bila keluar daripada perut mak, dianggap sebagai hidup yang pertama. Summa yumitukum, kemudian Allah Ta'ala matikan balik kita. Ni mati sengaja lah dia. Mati cabut nyawa dia tadi. Ia mati mula-mula tu mati sebelum bernyawa. Tulis apa? Mati yang pertama dikira mati sebelum bernyawa. Mati yang kedua setelah terpisah dengan nyawa. Lain dua tu. Mati yang mula-mula sebelum ada nyawa. Mati yang kedua setelah terpisah dengan nyawa. Cabut nyawa kata orang. Apa jadi? Summa yuhyikum. Kemudian bila dia mati, summa yumitum biqabdi arwahim min ajsadihim. Bila malakal maut mari tarik nyawa kita keluar daripada tubuh, matilah kita. Fatanqadi ajaluhum ad-dunyawiyah, berakhirlah ajal mereka di dunia. Maknanya habislah di alam dunia, sudah tamat. Summa yuhyiyahum fi quburihim, kemudian Allah Ta'ala hidup balik dalam kubur, nama dia alam barzakh. Tulis dia anak-anak. Orang hidup dalam kubur nama alam apa? Alam barzakh atau alam kubur. Dua-dua tu boleh pakai belakang. Alam barzakh atau alam kubur. Alam barzakh dia, alam kubur dia. Kalau kata alam kubur, sebab biasanya summa amatahu fa aqbarah, orang yang mati biasa dikuburkan. Ada juga orang mati tak masuk kubur. Ada ke tak ada? Ada? Mati dalam laut, nyetelai di ikan, mana ada kubur? Matinya makan di harimau, ada kubur? Ada kubur. Mati berapa lagi? Setengah agama ni kalau orang mati dia bakar. Ada kubur? Tak ada kubur. Tak tahulah debu-debu dia tu dia masuk kubur. Yang pentingnya ada kubur ke tak ada kubur dipanggil sebagai alam kubur. Selepas mati orang panggil alam kubur. Sama ada tuan dia masuk dalam kubur ke tak masuk dalam kubur, duduk dalam perut ikan ke perut buaya, maka kita mengatakan orang tu di alam kubur. Kalau di alam kubur, kalau di dalam perut ikan, macam mana malaikat maut mari nak tanya, mana muka nakir mari nak tanya man rabbuka wa man nabiyuka? Tu khija alam ghaib. Malaikat maut tahu kita duduk mana, muka nakir tahu awak ditanam di mana, dikuburkan di mana. Dalam perut ikan dia cari dalam perut ikan.
Sebab itulah ulama berbincang tentang seksa kubur ni dengan jasad ke dengan roh. Kalau kata dengan jasad semata-mata, jasad hancur. Pergi buka kubur, jarang ada tuai dalam kubur, kebanyakannya hancur, tinggal tulang. Tulang pun hancur juga, tinggal chip. Dalam tubuh manusia ni ada chip, nama dia ajbuz zanab. Tulis apa? Chip dia nama ajbuz zanab. Ujung sulbi, tulang sulbi kita ujung sekali tu, ini tak hancur, dibakar tak hancur, sebab dia ni benih. Bila Allah Ta'ala hidup balik, summa yuhyikum, bila dihidup balik di akhirat esok, setelah berlakunya kiamat, maka daripada chip ni lah semua tubuh manusia tu hidup balik. Allahu Akbar. Mudahnya bagi Allah nak pergi hidup balik. Bagaimana mudahnya bagi Allah Ta'ala nak pergi hidup balik, nak hidupkan kita di awal mula-mula tu. Yang penting, summa ilaihi turja'un, kemudian akhirnya kamu dikembalikan kepada Allah untuk diberi balasan bagi segala apa yang kamu kerjakan. Ini yang kita takut sekali. Kalau kita takut sekali ni, kita kalau kita kata andai kata, ini andai kata je, tak berlaku pun. Orang ni hidup atas dunia, kalau dia kaya dia senang, kalau dia berkuasalah. Kalau dia zalim, dia ngenak korang, ngenaklah. Kalau mahkamah ambil tindakan, ambillah. Kalau tak ambil saja, di akhirat kosong. Maka kita mengatakan ini satu ketidakadilan bagi seorang bagi makhluk. Sebab orang yang jahat atas dunia, jahat, gedebe dia, mati gitu ya. Kita mengatakan tidak, la wa al-fula. Maka Allah Ta'ala yang maha adil, yang mencipta manusia, menyediakan satu platform, satu ruang, satu muhasabah, pembalasan, supaya orang yang baik akan menerima kebaikan daripada kebaikan dia, orang yang jahat akan menerima fadah daripada kejahatan dia. Kalau tidak nyanyi, orang baik jauh atas dunia ni, mati-mati gitu senyap. Orang hak jahat, hak duk kata orang, duk pukul orang, duk curi bagi orang pun mati gitu juga. Kita kata lah, setiap perbuatan baik yang kita buat akan dibalas kebaikan. Wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Setiap kejahatan yang dibuat oleh orang akan menerima balasan. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barulah kita kata adilnya Allah Ta'ala. Bahkan ahli syurga yang dapat masuk syurga, terhalang dia nak masuk syurga selagi tidak selesai isu dia dengan orang. Nama dia akan berhenti di qantarah. Lepas pada sirat kita pergi, lepas tu kita berhenti satu tempat, nama dia qantarah. Tulis apa? Qantarah dengan qaf. Qantarah, berhenti situ. Dia ada lagi perbicaraan terakhir, dia panggil tasfiyah. Tasfiyah ni kita panggil pembersihan yang terakhir. Contohnya kita dengan orang ni ada balas. Balas itu. Mu dulu di kata kat aku kau, tampar aku kau. Situlah tempat pembalasan. Clear, hatta hayawan akan berbicara di situ. Sudah semua dah selesai, sama ada dibalas atau dimaaf, pada ketika itu barulah diberi kad untuk masuk dalam syurga. Jangan mudah-mudah. Ni orang zaman kita ni bercakap, tak apalah, tak mau jumpa di dunia, kita jumpa jadi akhirat. Orang minta maaf pun tak mau. Cik, minta maaf cik, saya tersalah dulu, maaf lah. No, depan Allah rugilah awak. Kalau kita maaf awal-awal, masuk syurga lama dah, settle dah. Ni tak maaf lagi, dia walaupun dia ahli syurga, dia kena tunggu cokos itu sehingga selesai perbicaraan. Orang lain begini, Assalamualaikum, coba masuk syurga. Hak sakit hati korang ni duk setebek situ, nanti dah tunggu orang mari cara dulu, tak habis lagi. Rugi tak rugi?
Rugilah, walaupun orang lain masuk berbeza setengah hari pun, orang lain dalam nikmat besar, kita duduk sengih lagi. Atas dunia duduk sombong, orang minta maaf tak mau bermaaf-maafan. Ini bahaya kita. Jadi kalau orang minta maaf, kita bermaaf-maafanlah kita. Tak usah duduk tunjuk kerah kepala, orang panggil kerah king, konon-kononnya nak bercara depan Tuhan. Jangan. Kecuali orang tu sombong, kita minta suruh dia minta maaf dengan kita, kita bagi tahu kesalahan dia, awak fitnah saya, no, nak cara depan Tuhan, itu tak apa, nak kata nasib awak lah. Tapi kalau orang mari minta maaf kita, jangan kita kata tak maaf bagimu, tiada maaf bagimu. Kita berbicara di hadapan Allah, kita kata berat di sini. Jangan mudah-mudah depan Tuhan, jangan duduk main-main. Ayat ini ditafsir, tanda pelajar. Ayat ini ditafsir dengan suratul Ghafir ayat 11. Rabbana amattana thnataini wa ahyaitana thnatain. Buah kena seksa di tepi. Wahai Tuhan kami, kami telah matikan kami 2 kali dan Engkau hidupkan kami 2 kali. Inilah ayat ni. Stepnya, mati pertama sebelum ada nyawa, mati yang kedua setelah berpisah dengan nyawa. Hidup yang pertama setelah diberi nyawa, hidup yang kedua setelah bangkit dari kubur. Allahu Akbar. Allah makhtim lana bi husnil khatimah. Ya Allah, akhiri hidup kami dengan husnul khatimah, dan hidupkan kami di akhirat dengan keredaan Allah Azza wa Jalla bersama dengan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita berpindah ke ayat yang ke-29. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Dialah Allah yang menjadikan untuk kamu segala yang ada di muka bumi. Allah Ta'ala ciptakan segala apa yang ada di atas muka bumi ini. Ai aujadalakum min fadlihi wa karamihi. Allah Ta'ala ciptakan untuk kamu dengan limpah kurnianya, dengan kemurahannya, jami'a ma fil ardi, semua ada atas bumi ini Allah buat untuk apa? Untuk kamu, hai manusia. Lilintifa'i bihi, supaya kita ambil manfaat dengan dia. Walistimta', berseronok-seronok, bersuka-suka, sedap-sedap. Dan jangan lupa wali'tibar, dan mengambil pengajaran dan iktibar terhadap kesalahan-kesalahan yang dibuat oleh orang dulu. Jangan diulangi kesalahan mereka. Orang dulu buat salah, kita orang kemudian ni jangan ulang. Ingat molek tu. Kalau kita ulang, bermakna kita juga mencari nahas, cari bala sebagaimana balanya orang-orang dulu. Cari bala sebagaimana balanya menimpa orang-orang dulu. Sebab apa? Bila mereka tak dengar kata, bila mereka kerah kepala, maka pada waktu itulah Allah bagi tahu kepada kita bahawa aku ciptakan kepada kamu ni, apa dia ni, segala kemudahan yang ada, kamu tak mau terima. Jadi kamu tak mau terima kak, kita kata rugilah kita. Sedangkan Allah SWT bagi tawaran istimewa kepada kita, supaya kita ikut, supaya kita ambil, supaya kita taat. Tiba-tiba kita tak mau, rugi. Jadi ayat ini dia panggil ayatul imtinan. Ayat Allah Ta'ala ungkit nikmat. Hei manusia, semua atas dunia ni lakum, untuk kamu, untukmu. Betul tak? Allah Ta'ala buat bumi, kita duduk. Kalau kita panas, kita buat rumah. Ataupun setengah manusia dia tak buat rumah dengan kayu, dia masuk dalam bukit, duduklah tu dalam gua, dia pahak bukit, macam-macam. Kemudian Allah sediakan untuk kita makanan, sayur-sayur pokok tu semua makanan kita belaka. Hayawan-hayawan yang boleh dimakan, yang halal, semua makanan kita belaka.
Kata itulah kata orang, hayawan hidup untuk makan dan untuk dimakan. Kita orang beriman hidup makan kerana hidup. Beza tu ayat tu, tulis mulai awal. Hayawan hidup untuk makan. Untuk makan. Sama ada untuk dia makan atau kita makan dia. Ayam, kambing, lembu itik, unta, ikan. Tapi kita manusia jangan hidup kerana makan. Oh, kenapa tak semayang tu? Tak ada nak cari makan. Kenapa tak tadabbur ngaji Quran? Tak sempat mau cari makan lah. Kita makan, tulis. Kita orang beriman ni makan kerana hidup. Kenapa makan? Sebab kita hidup. Kalau kita mati tak makan dah. Oleh kerana kita hidup, kita kena makan. Jadi kita kata makan kerana hidup, bukan hidup untuk makan. Mupaya kada ni falsafah ni. Ini dia panggil ilmu falsafah. Ilmu fikir-fikir, kena fikir. Sesat daripada menciptakan bumi, apa jadi? Tengok ayat. Thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Sesawat bumi, kemudian Allah menuju dengan kehendaknya ke arah bahan-bahan langit, lalu dijadikannya 7 langit dengan sempurna. Tengok nota di bawah, dia kata dalam bahasa Arab perkataan sab'a 7 dan sab'in 70 ada kalanya dimaksudkan dengan banyak secara umum, tidak terhad. Jadi sab'a samawat 7 lapis bumi. Macam mana lapisan bumi? Allah Ta'ala yang maha mengetahui. 7 lapis langit, macam mana 7 lapis? Ada kata dia naik bertingkap-tingkap gitu. Yang penting ada 7 tingkat. Dalam hadis Isra Mi'raj, Nabi kita jelas sallallahu alaihi wasallam jelas mengatakan bahawa dia naik langit pertama, minta izin nak masuk, langit kedua minta izin masuk, langit sampai langit yang ketujuh, sampai atas pada tu lagi dia panggil Sidratul Muntaha. Bumi 7 lapis pula. Tenda 7 lapisan bumi. Jadi kita kena macam mana Allah Ta'ala yang maha mengetahui. Ahli-ahli geologi pun dia boleh korek setakat mana dia mampu. Orang hak langit atas pula, ahli astronomi dia boleh teropong setakat mana dia boleh. Ahli iman kita, Allah kata sab'a samawat, 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Kita kata alhamdulillah. Tengok ini tafsir ayat. Summa stawa ba'da an khalaqallahu ta'ala al-arda. Setelah Allah Ta'ala menciptakan bumi, istawa di sini dengan makna ala wartafa'a, qasidan ila khalqis samawat. Kemudian Allah Ta'ala menuju menciptakan langit dengan bumi. Menuju ke arah langit dengan bumi, sebagaimana kata di ulama tafsir, wa mimman zahaba ila anna istawa huna bimana qasada wa arada wa aqbala. Mana qasada, Allah menuju ke arah, dia tuju pergi buat langit. Ini kena faham ayat ni. Yang hidup main keliru dalam bahasa ayat-ayat tentang istawa. Jadi di antara ulama yang mengatakan bagaimana qasada wa arada wa aqbala, Al-Wahidi, Ibnu Katsir, As-Sa'di dan lain-lain mengatakan Allah Ta'ala tuju ke arah langit untuk menciptakannya. Ada juga ulama tafsir istawahuna bimana ala wartafa'a, naik ke atas. Irtafa'a ila sama, mana naik ke langit. Ini tafsir Ibnu Abbas wa aktsaru mufassiri as-salaf. Ibnu Abbas dan kebanyakan ulama tafsir salaf menyebut demikian. Jadi kita mengatakan bahawa dalam ilmu tentang af'alullah, tentang perbuatan Allah, ilmu tentang sifat Allah Ta'ala, kita ikut apa yang disebut oleh ulama salafus salih, kita terima, kita beriman bahawa itulah
yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla, tak payah kita duk pening-pening kepala korek sana korek sini, sebab Allah Ta'ala telah letak satu skill, tulis skill, kaedah kita nak memahami Allah, laisa kamisli syai, Allah Ta'ala tak sama dengan makhluk. Kalau kata naik ke, ala ke, wartafa'a ke, turun ke, itu dia panggil hak Allah, bukan hak makhluk. Jangan duk memikir kalau makhluk ni turun dengan tangga, turun dengan lift, turun dengan kaki. Kita kata Allah munazzahun, Allah Ta'ala itu bersih daripada sebarang persamaan dengan makhluk. Jadi kita terima ya. Allah kata semastawa istawa. Tak usah duduk cari benda pening. Maka fa khalaqaha, Allah Ta'ala ciptakan langit bi ihkam wa itqan, dengan begitu teliti dan teratur. Wa huwal alimu bima yakhluq, Allah Ta'ala sangat mengetahui dengan apa yang diciptakan. Wa kaifa yakhluquhu, bagaimana Allah nak buat. Kama anna ilmahu subhanahu muhitum bi jami'i ma khalaqa, ilmu Allah Ta'ala meliputi semua makhluk yang dia buat, yang besarnya yang kecil. Dalam ayat semalam kita dah bincang tentang semua nyamuk. Tuhan tahu belakang nyamuk. Nyamuk terbesar mana sudah tahu. Sayap nyamuk, siapa dia pernah timbang sayap nyamuk? Tak ada orang boleh timbang sayap nyamuk. Tak ada. Tapi Nabi buat bandingan. Nabi kata apa? Tulis hadis. Lau kanatil dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udatin ma saqa biha kafirah. Nabi SAW beritahu, andai kata nilai dunia ini di sisi Allah Ta'ala seberat sayap nyamuk, nascaya orang kafir tak boleh minum setengah air pun, pakai mati kering gitu dia. Mau nak minum air, beriman dulu. Nak makan, beriman dulu. Lah ni dia makan banyak mana pun lantaklah, asalkan ada duit, ada selera, boleh makan. Itu lain. Baik, ayat ini untuk mendetailkan tentang penciptaan makhluk ini, tengok dalam surah Fussilat. Tulis apa? Surah Fussilat ayat 9 sehingga ayat 12. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dzalika rabbul alamin. Mengkafir dengan Allah Ta'ala yang menciptakan bumi dalam masa dua masa, kamu jadikan bagi Allah Ta'ala sekutu, sedangkan dia itu Tuhan pemilik alam ini. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lis-sa'ilin. Allah Ta'ala jadikan penyacang bukit bukau ni atas muka bumi dalam. Summa stawa ila sama, 6 masa dalam. Jadi semua ciptaan bumi 6 masa. Summa stawa ila sama'i wa yadukhan, kemudian Allah Ta'ala tuju ke langit, sedangkan langit itu masih lagi dalam asap. Itu dipanggil, ayat ini tanda pelajar. Untuk detail tulislah surah Fussilat ayat 9 hingga 12. Ini dia panggil ayat yang jelas. Maka bila Allah Ta'ala tuju ke langit, faqadahunna sab'a samawatin fi yawmain, Allah Ta'ala ciptakan 7 langit itu dalam masa 2 masa. Ila akhiri al-ayah. Yang pentingnya kita ambil petikan tentang penciptaan langit dengan bumi dalam 6 masa. Kerana itulah kalau mari orang gopo-gopo, mari orang nak belorak, kata orang nak selalu kata sabar. Allah Ta'ala cipta langit dengan bumi fi sittati ayyam, 6 masa. Padahal Allah boleh ya buat kun fayakun, kun jadi langit, kun fayakun. Tapi kenapa Allah Ta'ala tak guna kun fayakun? Dia guna 6 masa. Allah nak didik kita manusia supaya tidak gopoh, nak selalu sabar. Allah Ta'ala buat bumi langit pun 6 masa. Mu nak kun fayakun lah. Itu dia panggil ilmu didikan. Sampai peringkat cara Allah Ta'ala ciptakan langit dan bumi pun kita kena belajar supaya kita tidak gopoh, kita tidak kelang kabut, kita tidak belorak, kata orang. Tak belorak ni bahasa apa? Bahasa apa ni? Bahasa kita lah, bahasa kapur ni. Wa huwa bi kulli syai'in alim.
Dan Allah amat mengetahui akan tiada sesuatu. Pegangan ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan Allah Ta'ala tahu semua benda, yang kecil yang besar. Bawa besar langit dengan bumi ni besar. Hak kecil, tumor, kuman, bakteria, semuanya di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Jangan kata Tuhan tak tahu. Ada setengah mazhab sesat ni, dia kata tak, Tuhan tahu apa besar ya. Hak kecil-kecil dia pun tak tahu juga. Kita kata tak. Kita sebagai Ahlus Sunnah, wa huwa bikulli syai'in alim. Allah kata semua Allah Ta'ala tahu. Muhit. Allah Ta'ala meliputi segala perkara ini di bawah pengetahuan, di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Kita kata alhamdulillah. Tamatlah tafsir ringkas kita kepada ayat ini. Sekarang kita berpindah mencari 5 faedah. Cari apa? 5 fawaid yang kita boleh belajar dalam Al-Quran, dalam ayat ini. Al-faidatul ula, qauluhu ta'ala kaifa takfurun. Kenapa? Why? Kelantan kata bapa mungkapi. Dengar dia awal. Tulis itu, ulama lughah kata istifham an hal. Allah tanya keadaan. Kenapa? Kenapa mungkapi? Sekaligus nak mencela puak-puak kafir sebab tidak beriman, ataupun soalan ini soalan istingkar, soalan ingkar. Bapa mu kafir? Kenapa kamu kafir? Maka sekaligus soalan ini ta'ajub, peliknya perbuatan puak kafir ni. Nikmat aku beri, mu kafir. Maka dia panggil sama ada istifham, tanya keadaan, ataupun tanya dalam bentuk ingkar. Jadi bila kita ingkar, sebab itulah ayat ni berubah. Tengok ni pelajar. Ayat belum pada ni dia guna apa ni? Guna ayat lain. Yang quduna, mereka membatalkan perjanjian, yaqta'una wa yufsiduna. Tapi bila mari ayat sini, dia panggil guna dhamir ghaibah, mereka, demo tu. Tapi bila mari sini dia guna ayat khitab, ayat 7. Takfuru, bapa mu kafir. Dia tak kata mereka kafir. Engkau kafir itu kenapa? Kamu kafir itu kenapa? Dia panggil iltifat daripada lafaz ghaibi kepada lafzul khitab. Ini menunjukkan bahawa, menunjukkan faedah dia, annal inkar idza tawajjaha ila al mukhatab. Kalau kita nak ingkar satu-satu benda, kita straight kepada orang yang kita nak ingkar. Awak buat ni. Kita kata mereka buat, mereka orang lain. Mung buat. Itu tuju terus. Mana kalau kita nak ingkar atau nak beri arahan kepada orang, kita kena tuju, fokus kepada orang tu. Jangan duduk main, orang panggil main keluk-kelik, jangan. Jangan duduk main tak ingat itu, jangan. Maka kita mengatakan inilah di antara perkara yang penting dalam hidup kita ni. Kalau tidak, kita tak tahu apa yang kita nak buat. Itu faedah yang pertama. Tulis apa? Faedah yang kedua, Allah kata apa? Wa kuntum amwata. Dulu matilah. Mati ni, tulis, al-mautu yutlaqu ala ma ruhalah. Ruha fi. Benda yang tak pernah ada nyawa, kita kata itu mati. Pen ni hidup ke mati? Mati. Sebab apa dia mati? Sebab dia tak pernah bernyawa. Itu dia panggil mati. Benda makhluk mati, tak bernyawa, tak pernah bernyawa, dia mati. Walaupun dia tak pernah hidup lagi. Yang kita faham pula, mati ni lepas hidup dak. Hak tak pernah hidup pun dia kira mati juga. Kemudian ini pentingnya al-janin dalam rahim ibu tu, lau kharaja qabla an tunfakhu fihi, kalau dia gugur sebelum ditiup nyawa, maka dia tidak akan diisbatkan dengan hukum al-hayy, hukum makhluk yang bernyawa. Mati, tak ada gapol. Karena itulah kalau janin gugur sebelum umur sekian-sekian, sebelum 40 hari, ada kata sebelum 4 bulan, maka dia tidak dimandi, tidak dikafankan, tidak disolat,
la yarisu tak boleh pusaka, la yurasu tidak boleh diterima pusaka sebab dia belum lagi bernyawa. Jadi kalau dia keluar bunyi wah, betul mati. Alah tak apa, hidup dah tu. Itu dia panggil hukumul janin. Kalau nak belajar ni kita belajar dalam bab faraid. Bab faraid dia ada sebut. Bilakah janin tu dikira hidup? Maka ada tanda-tanda dia dengan SOP yang tersendiri. Yang ketiga, dulu tanda-tanda belajar. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Allah kata, aku ciptakan pada kamu atas bumi ini untuk kamu guna jami'an, semua sekali. Semua sekali. Maka kata ulama usul, annal asla al-hillu, asal barang-barang atas muka dunia, atas muka bumi ini halal. Semua yang tumbuh di atas muka bumi halal belaka. Air dia halal, buah-buahan dia halal, hayawan dia halal dimakan, kecuali yang telah dikecualikan oleh Allah Azza wa Jalla. Allah Ta'ala kecualikan apa dia? Hayawan. Yang mana? Bangkai, binatang-binatang yang disebut macam lain daripada binatang ternakan, seperti gajah ke, singa ke, hayawan-hayawan muftaris, itu yang dikecualikan. Kalau hak lain boleh makan belaka, gila. Hak dalam laut, al-hillu maitatuhu, Nabi kata tulis, makan laut. Orang tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kunna narkabul bahra, kita ni akan mengembara di lautan, air yang kita bawa untuk minum sikit je, kalau buat ambil wuduk nanti tak cukup bekalan. Macam mana? Nabi kata apa? Nabi jawab dua patah. Huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Air laut tu bersih, boleh buat mandi, boleh buat ambil wuduk. Kalau boleh minum, minumlah. Kalau tak boleh minum, jangan minum. Masin. Al-hillu maitatuhu, binatang-binatang dia halal, hatta bangkai dia pun halal. Bangkai tu maksudnya tak sembelih. Ikan, udang, orang sembelih? Tak sembelih. Nak sembelih ikan penak kita. Jadi tak boleh makan begitu, tak boleh sembelih. Pokok-pokok al-asjar, pokok-pokok juga sama juga. Allah Ta'ala beri pada kita semua pokok ni halal bakal kecuali yang beracun. Orang tu cerita lain awal. Ini kita nak cerita aslul asjar, asal pokok tu halal, asal hayawan tu halal, kecuali yang diharamkan oleh Allah Azza wa Jalla. Qul ta'alu atlu ma harrama alaikum rabbukum. Jadi maknanya Allah Ta'ala beri pada kita semua yang atas dunia ni halal belaka, kecuali yang diharamkan beberapa perkara. Pokok buah-buahan halal belaka, kecuali yang beracun, tak boleh makan. Yang milik orang itu dia panggil bukan zat, itu sifat. Mu tak boleh makan buah ni hak orang, itu lain. Tapi asal buah tu halal. Milik orang itu hak lain. Yang keempat, boleh kita ambil ringkas ini. Yang keempat, Allah kata apa? Summa stawa ila samai fasawwahunna. Kemudian Allah Ta'ala ciptakan langit dengan begitu teliti dan teratur. Mengatakan bahawa kamalu khalqis samawat, sempurna susun atur penciptaan langit itu sempurna, tak ada yang kurang. Karena itu kita tak pernah dengar lagi langit runtuh, tak ada. Matahari aksiden dengan bulan, tak pernah berlaku. Bintang-bintang bertabur jatuh atas bumi sebab cabut dia punya skru, tak ada. Kau ada? Gua nak tambah bintang ni, cabut skru atas. Macam lapus sendelia kita majik. Nah, untuk nak jatuh tu apa jaga molek sikit. Jadi kita kata ini semua ni Allah Ta'ala ciptakan sawahunna dengan penuh teliti, teratur, comel, lawa, molek, ada belakang. Yang kelima, yang terakhir, Allah Ta'ala sebut apa dia? Wa huwa bikulli syai'in alim. Wa huwa bikulli syai'in alim. Allah Ta'ala dengan semua sesuatu itu mengetahui. Tuhan tahu belaka. Allah Ta'ala tahu semua. Jadi bila kita tahu Tuhan, Allah kata Allah tahu, kita buatlah
perkara-perkara yang kita tahu Allah Ta'ala tahu. Manakala kita sembunyi dosa kita, Tuhan tahu. Kalau kita zahirkan dosa kita, Allah tahu. Jadi dua-dua tak usah buat. Yang zahir pun jangan buat, yang tersembunyi pun jangan buat, sebab semua duduk di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau kita, ini dia panggil hikmah. Kenapa Tuhan tutup ayat ini dengan ilmu Allah? Supaya kamu, hai manusia, menggunalah nikmat aku, mempakailah apa yang aku beri pada kamu dengan segala nikmat, dengan segala kemudahan, dengan segala keistimewaan, dengan segala-galanya. Tapi ingat, jangan sekali-kali kamu derhaka kepada aku. Sebab semua yang kamu buat di bawah mana? Di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Jadi kita bila kita tahu hak ni, kita pun tak berani buat maksiat. Orang berani buat maksiat, dia lupa kepada Allah Ta'ala. Kerana itu ana selalu buat teka-teki perbezaan di antara ingat kepada mati dengan takut pada mati. Orang takut mati, dia tak mau mati. Macam kita lah ni takut mati belakang ni. Pakat dia beli ubat macam-macam. Tapi orang ingat ke mati, dia tak berani buat maksiat sebab dia tahu dia akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Allahumma ja'alna, ya Allah, jadikan kami minaz zakirin lil maut, orang yang sentiasa mengingati kematian, yang kami tak akan buat maksiat dan mungkar, ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah dalam siri yang akan datang ayat 30 sehingga ayat 33, ayat 30 sehingga ayat 33 biiznillahi azza wa jalla.